Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 11 tarík Julai 2024. Aijjar hóboror surhí. Caina Bangladecór boiçók Rohingyare wafes dibor mocora. Netor boiçók Uttor Koriya, Iran, Raciyare rukíbar kucíc. UN Human Rights Councilor boiçók Arkanosor Rohingya zulum bon goríbor. Saudi Arob, Europe Unionor boiçók Folostin Gaza larái bon goríbor mocora. Myanmar USDP presidentor boiçók Cainar hókumotor military power oinno zonore gosái di bút gorí zaibor. Justice for Myanmar, Bormar decóttar aros military ore hawai jahazor tel foóñsaibar rukíbar pabondi. Cainar President Jinping edde Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina edde Cainar Communist Partyr zimmadar Mr. Wang loiyóna Cainar rajdán Beijing or modé sófor goijjé de ibát Rohingya ókkolor mabala Bangladecór modé 7 bosór ore foijjonto hálotot guzoredde mabalare mumikká Cainar loi miliyóna hól gorí zaibolla buli Cainar hókumotore aros goijjé de híyanor fúañti na 6 bosóror ore foijjonto óigiyoi goi de héndilla Rohingya ókkolore Bormar modé wafes loi zadde nái de hálot loiyóna Bangladecór hókumotor hottún de pablikor hottún becá becí mukabela ókkol gorá foredde mabala yíanore Cainar torfóttun becá becí kucíc goríyena Rohingya ókkolore wafes dibálla Cainar President Jinpingor hókumotor torfóttun kucíc gorí zaibo buliyó Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Minister Dr. Hasanor torfóttun elan goijjé. Caina de Bangladece de international miliyóna Rohingyar mabalare zoruri hól goron buliyó Bangladecór torfóttun aros goijjé. Yián óiye de Cainar report. NATO Secretary General Mr. James or torfóttun Ukrainor mabalar ore dui lombor 75 baror yadgarir dinor modé NATO daittor hottún boiçókot mocora goijjé de ibar modé France President Macron, Canadar Prime Minister Justin edde Hungary Prime Minister Viktor edde Europe Union President Mrs. Leyen edde héndilla Amerikar President Joe Biden edde héndilla NATO torfóttun boiçókot mocora goríyona NATO zimmadare Ukrainor ore hámla ókkol gorí aiyédde mabala ínore azad goríbolla buli Freedom Medal Amerikar Presidentor torfóttun NATO zimmadarore diyé de híyanor fúañti na mumikká Amerika de Europe Union de NATO torfóttun Ukrainor saidor torfóttun mumikká larái ziton foijjonto mumikká modot gorí zaibo de híyanor fúañti na dui lombor 75 baror NATO modé boiçókot mocora goijjé de éçe bútore fañssán decór ore diyan di zaibo de éçe bútore Ukrain, Uttor Koriya, Iran, Caina, Raciya, héndilla aró duniyar bútore ferecani ókkol solodde mabala inor oreyó hól goríbolla de héndilla ehónor thaim modé Uttor Koriya, Iran, Caina de héndilla aró dec ókkolore Raciyare becá becí modot dedde héndilla yó lot fazar. Yián óiye de NATO report. UN Human Rights Councilor modé Geneva modé 56 baror boiçókot mocora goijjé de ibát Myanmar Arkan State or bútore Rohingya koumor ore military de Mok hátiyar de zeri dhaiyór laráir dormiyanor modé Rohingyar honó hefazot nái de yiánor ore mocora goijjé de híyanor fúañti na Arkanor bútore de Borma agagura cánti wafes boni aibólla buli héndilla Rohingyar ore 2017 modé genocide goijjé de mabalar ore ICJ, International Court of Justice or modé yó modot gorí zaibolla buli Organization of Islamic Cooperation, OIC de Bangladecór UN Human Rights Councilor hotá hoiya Mrs. Samshida Hokor torfóttun aziya Geneva modé aros goijjé. Héndilla Arkanor bútore larái zoriya becá becí Rohingya ókkol begóror hálotor modé zanor honó hefazot nái de hítarare modot goríbolla de Rohingya ókkolor hálotore thík gorí cántir torof wafes dibolla de Rohingya ókkolor ore becá becí ehón duniyar hefazotor entezam zoruri buliyó Geneva modé aros goijjé de yiánor fúañti na Bormar bútore larái zoriya decóitta manúic edde Rohingya ókkolottún bicí muckilor mukabela gorá foredde yiánor fúañti na Bangladecór kemor bútore asé de héndilla Rohingya ókkolore yó Bormar modé wafes dibolla ham cúru gorí zaibolla yó aros goijjé. Yián óiye de Geneva report. Kingdom Saudi Arabor hókumotor Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman edde Saudi hókumotor Foreign Minister Prince Faisal bin Farhan edde European Unionor dhailloi mocora goríyana Folostin Gazar uore soledde loraire bon goríbolla de Folostinor decóitta hók edde duniyar kanunre mani zaibolla buli European Unionre aros goijjé de híyanor fúañtiyana Folostinor dec hísafe European Union decór torfóttun kessú yó mani loiyé de yíanor uore yó becá-becí Saudi Arabor hókumotor torfóttun cúkuriya gán adai goríyana muúmikká loraire bon goríbolla de muúmikká insaniyotor modot foóñsaibolla de Folostin edde Gaza edde Hamas edde Israelor loi lorai solonor zoriya Arob dec edde Middle Eastor bútore ferecani ókkol boni aiyé de hínore hótom goríyana muúmikká cánti boni aibólla buli European Unionor torfóttu sáñt zaibolla buli Saudi Arabor rajdháni Riyador modde hókumot loiyana mocora goijjé. Yían óiye de Arab Report. Myanmar Arakan State, Maungdaw cóoror Cueza Foyazi fara, Guna fara de oinno fara ókkolor bútore Mog hátiyar dóijjore dhaiyar dronor hámla zoriya ancto zon foijjonto Rohingyar moot óiyena dazonor uore foijjonto Rohingya gáli óiye buli yó Arakan Times or modde Maungdawr bútottin ferecanir sáñte report goijjé. Ehónor thaimor modde Mog bagi dhaiye becá-becí Maungdaw de oinno zaga ókkolor modde hámla goronor zoriya Rohingya ókkolottún farattún neeliyana mojbur ói zaga foredde héndilla Rohingya ókkolottún becá-becí ferecanir mukabela gora foredde yíanor fúañtiyana militarir torfóttun jet plane loi hámla goijjé de íbar modde Mogor dhaiyar torfóttun becá-becí mara zaileyó 150 uore foijjonto Mog bagi dhaiyare zinta dóriyana becá-becí héndilla lac ókkol foñtor modde dehá giyé buli yó Arkanor bútottin Maungdawttún report goijjé. Ehónor thaimor modde Maungdaw cóoror de héndilla Arkanor bútore kessú cóor ókkolore Mog hátiyar dóijjore dhaiye kobza goijjé de héndilla zaga ókkolor modde becá-becí suri dhahati de osinna manúic ókkol lot fadde hítarare kanuni torof action loibolla de héndilla Mog bagi dhaiye kobza gorí raikké de zaga hínor modde ratiya no nolibálla, raitor 11 baze beina 4 bazor bútore manúic no nolibálla húciyari goijjé de yíanor fúañtiyana héndilla osinna manúic lot fadde óile hóbor zanaibálla de farar manúic ókkol oinno fara táka foredde hítarare nam geram hókumotor hañse dibolla buli yó aros goijjé. Yían óiye de Myanmar Report. Myanmar USDP Union Solidarity Development Partyr furan President Tenzin China rajdháni Beijing or modde sófor goijjé de ibát China President Jinping edde China hókumotor Foreign Minister Wang Yi loi mocora goríyana USDP r furan President Tenzin hoóde ibá China decóittar bicí uggúa furan fúañijja buli yó China hókumote de decóittar torfóttun elan goijjé. Héndilla ehónor thaimor modde China modde USDP r President sófor goijjé de ibár modde Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun loi laikké de power ibáre oinno zonor hátor modde diyóna noiya uggúa kanun bañdí muúmikká bút goríyana noiya torika loi decór bútore democracy boni aibólla buli China hókumotor Foreign Minister Wang Yi re USDP r President or torfóttun aros goijjé. Power ibáre oinno zonor hañse gosái diyóna decór bútore cántir tora bút gorí decótte saádde hé mutabek kanun boni aibólla buli China torfóttu de Bormar loi miliyóna muúmikká ham gorí zaibor mocora gorá giyé de yíanor fúañtiyana héndilla military chief or dui lombor zimmadar Su Wang ó China modde sófor goijjé de ibár modde muúmikká Bormar bútore hon torika loi razar president bút goríbo yíanor uore mocora goríleyó military torfóttun honókkan sáf gorí zanai nodileyó muúmikká China loi bicí taalukot gorédde yían zana giyé. Bormar bútore aiyédde 2025 or modde razar bút goríbo hoódde ibár modde Bormar bútore héndilla revolution ethnic hátiyar dóijjore dhaiyé ókkole bút ibáre no maniyana muúmikká military loi fight gorí zaibo buli yó elan goijjé. Yían óiye de China Report. International dhaiyé de decóitta dhai miliyóna Bormar military council or uore háwai jahásor tel ókkol foóñsarde ínore ruki zaibolla buli Amerikar President Joe Biden or hókumotor hañse dorhás goijjé. Justice for Myanmar de Amnesty International dhaiyé torfóttun héndilla Bormar military ókkolore bútujja bekanuni tel ókkol foóñsarde ar besedde héndilla dec ínor nam dóijje de éçe bútore China company de BNM or company ókkol asé buli yó Amnesty International torfóttun aros goijjé. Bormar military ore tel foóñsar de hín rukí faredde óile Bormar bútore decóttar ore zulúm ókkol gorí aiyé de hínore homaibóu ar Bormar bútore cánti wafes boni aibóu de héndilla dehá zar buli yó Amnesty International de Justice for Myanmar or daittor hottún duniyair hañsé de Amerikar hókumotor hañsé aros goijjé de híyanor fúañtiyóna. Military ye háwai jahásor hámlar zoriya decóitta manúic 2000 uore foijjonto moot óina, 3000 uore foijjonto becá-becí mori zagói de héndilla hálotot zohóm loi mukabela gorá forer buli yó Bormar hóbor motafek zana giyé. Ehónor thaimor modé duniyair torfóttun Bormar military ore tel foóñsar de ar bekanuni ham ókkol gorédde híinore pabondi lagaibólla de action loibolla Amerikare aros goijjé. Yián óiye de international report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.